si en esta vida nos dieran otra oportunidad. Miren si se pudiera parar el tiempo, volverlo atrás. Miren si se pudiera con experiencia recomenzar. Miren si se pudiera borrar las cosas que hicimos mal. ¿Usted qué haría? ¿Usted qué haría? ¿Usted qué haría? ¿Usted qué haría? Yo correría a buscar a la que fue mi amada y borraría con besos.